Oh, lakh isi ko-an dak nam pu bo. Kopu ma lason ke. Lakh isi ke ne keduk atum hai he di hum si kim dia di. Di. Rong bete ke kalima. Lake Horjun Rong, ani kumsi assistant officer atum kam kekim deko. Lama si mohet ipu, ilitum ipu karjudun. Nangtum voter list selam lo. Kardom guys, kadokave aphanta. Lake kaphere lok lo do. Kaphere lok lo, ai pu lok lo. Athema, non ke demand hedi. I don't give a damn man, pu abang pen Karbi Anglong Reporter sar ro sai mati di. Lasi lake kaphere lok lo do. Ne hem vang ham nang pu. Alam le dam pri pri lo mati di. Lasi Karbi Anglong Reporter atum hedi. Inut bar angtin japathera. Latum ahem damra lam tha jo, laso abang dun he avi ni. Neliphan comment along than pachini tha de. Thank you. Ni, Bidya Sing Engleng aphan le don tung lake. Bidya Sing Engleng aphan. Bidya Sing Engleng aphan. Adi political mane takal. Lang selek, lang selek, lang selek, lang selek. Lo netum ke bihejon lam chepangjar ra chot ke itum ale avelo. Bisi itum kepangjar nai mate kipu nai abang ke jo laso monit. आप लोग eviction करने के लिए बोलते थे तो क्यों नहीं एविक्शन कर लिए? कर लिए, नहीं कर पाएंगे। अरे खुद कार्बी भाई लोग, आप क्या बिहारियों को भगाओगे? आप लोग तो खुद ही पश्चिमी म्यांमार Lang tha nanglitum. Laso monit aphan lang mate di, nening jangjepik, jangjepik, jangjepik an. Pi apot ma pulo tangte, ne political monit ta kali, ne political anat ta ne jongnamde, party ayat ahin anat ta ne jongnamde, pupu party anat ta aphan ne jongnamde. Sitame di, neli ning ke-oi mate, nening kejangje ke laso monit, itum Karbi atum aphan ko-an nangkipu, lapen nangkangton nangkepinrem, laso amonit chohan hedi, laphan abang mate, aphan mate itum Karbi atum sitame, bang an nangkipu sitame, itum lam ethe ta chupudun chethe, ayat ta chubi chethe itum. Labang aphan so monit aphan si itum bisi target nangji, lason amonit aphan si itum bisi target nangji, itum Karbi hian lam chepangjar ra, la asap o chi da lam pen, la Karbi content pen, lapu press media atum pupu lam chepangjar ra ke di, na abang ke. Chedia seroi nangpo, pupu kemesen me-erje aphan le pupu ta chedia seroi non. Lamo. Ajo kedam ta ator hapa doi thik. Anke lapu na sita seger do kedam ta. Budi kedam ko. Dak. Klok krai te. Kering mesen ji kalilo. Ta la-an pusita anuttin aphan ke tangka poisa hem pai tron dam ting ai ni pai tang ni. Ta lahai ke nangklem pi asonte. Ningje thai sa avedet pu mati ho. Ta nonke ko pulo jo. Lasi sorsar si puta un-e, sorsar ta sorsar nangkok. Alamthe abang ke lahelo. Sita labang ke lason ne klem pidet pulote. Ahem anuttin aphan poisa kepi ateng lo, kerap ateng lo. Ta nonke klemkledet amatsi ining oilak iti alam abang ke lalo jo. Nona tu.